Ben ona birazcık da 3 boyutlu fotoğraf diyorum diyoramadan ziyade. Yani diyorama bir anın ölümsüzleştirildiği sadece küçük bir an dilimi aslında boyutlanmış olarak. Ben o grafitili olan ya da sanat eserleri bırakılmış duvarları anlık olarak modellediğimde başka bir zaman dilimi içerisinde o yok olmaya çok açıktır. Bir belediye tarafından gelip kapatılabilir. Şahsi bir bölgede yapılmışsa kişi tarafından kapatılabilir, yok olabilir ve fotoğrafı çekilmemişse tamamen yok olabilir. Ben aslında onları ölümsüzleştiriyorum. Belki derdim bu olabilir. Bir kendimce Türkiye grafiti tarihinde bazı işleri tamamen ölümsüzleştirmeye çalışıyorum aslında. Belki de derdim bu. Dışına sanat işlenmiş binalar beni çekiyor. İşte grafiti ya da sokak sanatları. Ben onlardan etkileniyorum ve o binayı yapma dürtüsü bir anda gelişiyor. Ama bu illa duvarda bir grafiti var diye binayı yapıyorum değil. O binanın da ruhundan bir yaşanmışlık geçiyor ben baktığımda. İzlediğimde o binada beni etkileyen sadece grafiti olmuyor. Belki rengi oluyor, belki o eski yosunlaşmış duvar yapısı oluyor, belki Cumhuriyet döneminden kalmış artık belki de yıkılacak bir mimari bina da beni çok etkiliyor. Yani sadece aslında Türkiye grafiti tarihinin duvarlarını modelleştirmiyorum. Türkiye tarihindeki bazı önemli binaları da ölümsüzleştiriyorum. Yani çünkü kentsel dönüşüm dediğimiz bir gerçeklik var hayatımızda. Birçok binalar yok oluyor. Yani tarih yok oluyor aslında baktığımızda. Ben onları küçük bir halde tekrar yaşatmaya çalışıyorum. Grafiti ile başladım 1995 yılında sanat hayatıma. O zamanlar tabii grafiti Türkiye için çok sert bir dili olan bir sanat akımıydı. Yapmak da teknik açıdan çok zordu. Ama bu benim sanat geçmişimde hep bir yerde aslında temelde yatıyordu, beslendiğim şeydi. Diorama ya da grafitiyle birleştirdiğimde o etkilendiğim, sokaklara bırakılan sanat eserlerinden etkilendiğim anı ölümsüzleştirdiğim bir şeye dönüştü aslında. Yani benim için sadece bir bina yapmak değil diorama ya da bir iç mekanı uygulamak değil. Yüksek Kaldırım'da, İstanbul Yüksek Kaldırım, Tünel diye adlandırdığımız cadde. O sokak benim çok hoşuma gider, beni çok etkiler. Çok yaşayan bir sokaktır o. Yani çeşitliliğiyle, müzik altyapısıyla, grafiticilerin orayı böyle parsellemesiyle bile o sokak hep yaşar. Orada tam yıkılmak üzere bir bina vardı. Üzerinde çok güzel grafitileri vardı. Çok paslı demirlere sahipti falan. Tesadüf oradan geçip fotoğraflarını çektim. O binayı İzmir'de modelledim. Çok güzel, çok heyecanlı bir süreçten sonra çok tatmin de oldum. Can Yücel, işte işin sahibi, koleksiyonerim. Can o işi almak istedi. Can'a sattım işi ama işi çok istiyorum. Yani bende olsun istiyorum. Çok hoşuma gitmiş. Sanki bir daha öyle bir şey yapamayacakmışım gibi bir hisle bakıyorum o işe. İşte İstanbul'a gittikçe Can'ın evini ziyaret ediyoruz, işi görüyorum falan, hasret gideriyorum. Hatta geçenlerde de tekrar bir fotoğrafını attı. Ya çok özledim ben bu işi. Dedim özlersin falan dedi. Bazı işler böyle çok kendini özletiyor. Yani kendinizden belki bir parçayı çok fazla katıyorsunuz ona. Ya da onunla o duygu durumunu çok güzel paylaşıyorsunuz. Bazı işlerin ben çok özel olduğunu düşünüyorum. Yani her işim çok özel diyemem. Çok samimi olarak bunu söyleyemem. Yani her işimin kendince bir öznel yapısı olabilir ama bende bıraktığı hissiyatın çok farklı olduğu bazı işlerim var. Onlar da çok kıymetli oluyor benim için. 2017 Step İstanbul Sanat Fuarı'ndaydık. Bir tuvalet modellemiştim ben. Tuvalet dioraması yapmıştım. Bazı öğeleri bilerek sabitlemedim. İşte bu yaşanmışlık hikayesi devam etsin. İşte umumi bir tuvalet yapmışım ben. İşte ben girerim, benden sonra biri gelir, o tuvalet kağıdının yeri değişir, bir şey olur gibi bir sürü yaşanmışlıklar devam ederken tuvalet kağıtlarımı ve çöpleri sabitlememiştim, yapıştırmamıştım. Gerçekten de fuar 3 gün sürdü. Gün be gün çöp tenekem gitti, yaptığım küçük tuvalet kağıdı gitti. Bir yandan böyle tepki gösterdim.
ya nasıl bir duyarlılıktayız, hani bir sanat eserine böyle mi yaklaşıyoruz falan deyince, ama sonra bir yandan kendime bir dakika dur dedim. Ben zaten bunu yapıyorum aslında, yani yaşayan bir şeyi yaşatmaya devam ediyorsam buradan tuvalet kağıdı çalınabilir. Bu çok normal çünkü realitede de böyle şeyler yaşıyoruz diye. Bir taraftan çok hoşuma gitmişti. Ama iş satılmıştı. İşi gören, yani işi alan koleksiyoner ilk günkü gibi alamadı. Onun farkına vardı mı bilmiyorum ama çöp tenekesi ve tuvalet kağıtları eksik olarak gitti ona. Ama o noktada tekrarlamadım. Yenisini yapmadım. O hikayesiyle devam etti. Bir satılık levhası koymuştum. İstanbul'da yine bir binanın dışında bir satılık bir emlakçının numarası vardı. Onu ben kendi profilimde yayınladım. Sanırım çok arayan oldu abi. Yani abi benim telefonlarıma çok maruz kalan, yani canı sıkılan, benim profilimde bina gerçek bir şey kullanmıştım. Çünkü gerçek bir afişti o yine. Bir emlakçı abi çok arandı benim. Ya da şöyle bir şey oldu. Yine İstanbul'da, ismini şu an vermeyeyim, bir grafiti sanatçısı bir özel bir mülke grafitisini yapmış. Grafiti sanatçısını tanımıyorum hiç hayatımda. İsmen biliyorum kendisini yaptığım işimden dolayı. Mülkün sahibi inanılmaz kızgın bir halde beni aradı. Sen misin o diye. Hayır ben değilim. Ben sadece o binayı modelleyen sanatçıyım dedim. Adam inanmadı. Sensin o. Sana dava açacağımlar demeye başladı. Ya ben değilim o. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ya ben bu binaydım. Adamı bir süre ikna edememiştim. Bu sensin, bu sensin diye. Tesadüfte yaptığım genelde dioramaların kenarında, köşesinde o sanatçının hep tagi ya da bir şeyi vardı. Adam bundan dolayı hep benim o şahıs olduğuma uzun bir süre inandı. Sonra o da araştırdı muhtemelen. Benim olmadığını şey yaptı. Geri döndü bana. İşte konuştuk, tekrar bir uzlaştık falan. Mimari maket dediğimiz ya da maket dediğimiz şey bir şeyi tanımlamak için kullanılır ya da insanlara belli ölçeklerde yapılmış bir şeyi göstermek için kullanılır. Ruhu yoktur. Diorama ona ruh katar. Yani o an yapılmış bir boyutlu bir binanın tüm detaylarıyla, işte duvarının eskimesiyle, yırtık afişiyle, kiralık levhasıyla, yerdeki çöpüyle, yani çirkin ve güzel olan bütün unsurları birbirinde barındıran detayları bence birbirinden ayıran şey. Mimari maket dediğimiz gibi bence ruhu olmayan, insanlar içine girdikçe bir şeye dönüştükçe ruh katan bir şey. Biz ruhu belki de en başından yüklüyoruz ona. İzleyici de kendinden yakın bir şey buluyor. Yani arasındaki fark bence detay ve yaşanmışlık. Bence gelecek bir yıkım sonrasında güzelleşecek bir şey. Yani bir distopik bir hayattan geçeceğiz. Zaten distopik bir hayatın içindeyiz yani. Ne kadar farklı farklı biz bunu algılasak da bir distopyanın içindeyiz bence. Bu bir yıkımdan sonra güzelleşecek bir şey. Bu farkındalıkla, algıyla olan bir şey. Yani hani bir şeylerin yok olduğunu kabul edeceğiz ama unutmayacağız. Unutmamamız gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Unutmayacağız ki tekrar o hataları yapmayacağız. Belki de bu hatalar bizi güzel bir şeyin sonuna eriştirecek. Ben çok umutsuzlandığım zamanlar oluyor. Karamsar bir düşünce yapısına girdiğim zaman oluyor gelecekten. Ama bir taraftan da çok tatlı bir ışık da görüyorum. Ben gelecekten ümitliyim. Yani ümit görüyorum gelecekte ama bu farkındalık ve bu zihin yapısının makro düzeyden, mikro düzeyden makro düzeye çıkmasıyla alakalı bir durum olduğu için birazcık daha yolumuz olduğunu düşünüyorum. Ama bir kaos olacak ki güzellik doğacak. Yani kaos olmadan feraha ulaşabileceğimizi çok zannetmiyorum. Yeni bir başlangıç, yeni bir son olabilir bu kapı. Yani benim için çok önemli bir obje, nesne ya da bir metafor. Sanat tarihinde de birçok sanatçının zaten etkilenip yaptığı bir şey aslında kapı. Yani bence sanat tarihinde çok kullanılan bir şey, bir obje kapı. Bendeki anlamı, ben henüz şu an tam açılmamış kapılar genelde yapıyorum. Kapalı bunlar. Bu birazcık kesinlikle arkada
Belki o korkmadığımı düşündüğüm şeylere bağdaştırdığımız korkularla alakalı olabilir. Bir şeylerden korkuyorum ama gün yüzüne çıkartamıyorum. Daha arkadalar onlar ve kapılarım genelde o yüzden kapalı benim şu an. Ama bir duvar örmüş değilim o kapılarıma. Her an açılabilirler. Sadece şu an açık değiller. Şu an için kapalı kapılar yapıyorum. Farklı coğrafyadan kapılar entegre ediyorum yaptığım işlerime. Çünkü hepimizin dönemsel olarak farklı farklı kapıları var. Kapı kültürleri, kapı tokmakları. Ya kapıların da kendi içerisinde aslında topluma anlattığı bir şey var. Bir mesele var. O yüzden kapılardan çok etkileniyorum. Bu iş hep yaşayan bir iş. Sadece bir anı yapıyoruz ama yaşayan bir iş. Ama bitmesi gerekiyordur o işin. O noktada birazcık ben duygusal bir adamımdır. İşlerimle hemen böyle bağımı koparamam. İş aslında bitmeden önce bana sinyalini verir. Ben 3-5 güne biteceğim, kendini hazırla der. Ben o duygusal ayrılığı birazcık uzatırım. Oradan çok keyif alırım aslında. Onunla böyle hemen ayrılmak istemem. Yavaş yavaş birbirimize böyle alışa alışa ayrılırız. Bitti dediğim bir noktaya gelirim. Kaldırır kenara koyarım. Ya da bu beğenilmişse, bir koleksiyonerim tarafından isteniyorsa paketlenir, onun evine gider. Bazı işlerden çok kolay ayrılırım, bazı işlerden ayrılamam. Hala ayrılamadığım işlerim vardır böyle. Onların benimle yaşamasını hep isterim çünkü bana yaptığım şeyi hatırlatırlar.